Kolma fori de híanolla buli añára eggúa zat tái no faridde. Yián fottí zonottú monot raká foribó. Añára ziín murubbi ókkole, decítta ókkole, ARSA bóli hoó zibá gurúp baindé, íba fura Ruáingalla baindé dé. No buzó? Híba fura Ruáinga, Ruáinga zatolla bóli hoó íba baindé dé. Zibáye zettarán modot goríyeré bañdí di faijjé, yián añára beggúne ziíne añára biccác gorí diya, e manúic iíne añára hé hísab goríyeré fura Ruáingalla bóli hoó baindí. No buzó? Eçe honó har baforólla síra bóli hoiyére añára iínoré ki gorí dé noó. Ibá halla bóli hoói endilla gorí baindí dé noó. Fura Ruáingalla hoói añára goijjí montor. Híbare hoñsori dibálla zodi ze uçó, yián de asé añára mani noloiyúm. Toi ela hítara ziín thúnkin múnkin hoór, hítara híbare ki nogoré? Híbare tará átot nólo. Hétolla ítarar kodor honómikká nái. Kiyá? Zattú néki dhuáñt, dhuáñt bol táke, ítare siné dé báiyain. No buzó? Ítarattú honó héndilla gurúf nái. Ítara maincé Ruáingaye bañdíyeré zibá baindé, híbare kiyó nogoré. Híbar fúañti táibar lóo nosá hétolla, ítarattú ki nái, ítarallá honó kodor nái. No buzó? Haliya eggúa aiyére, ki taile, Malaysiare náki Saudi Arab hoó zani, uggúa meza mikká uá gorí uggúa aiccé, aiyére hoódde, Ruáingaye bóle de asé Abu Ammodoré, muútorong hoódde, ítattu beca bicí okoman lager hoódde. No buzó? Beca bicí okoman lager. Te añár hotá óilde héçe no. Híte baade uitók itók, Ruáingar hazot zodi ecé, ek hotá haz goijjé, Ruáingalla óibo de endilla ari. Añáttu de íbare ustad manonor dorkar íballa. Íte zeçé aribó goi. Óine, kiyá yián Ruáingalla hazot aibó de. Héndilla ekkán jinis tuáñra honíkka goijjó né? Aijja 75 bosór ódde. Íte 50 zon no, 20 zon bóli hoiyére de asé, ek hotá jinis gorí di faijjé de endilla honíkka asé né? Tui yián gorí di no fare de, hítare honó añára muúton sáb bála hoi añára yián ki no goijjúm, muútoron no hoiyúm. Decóittalla, Ruáingalla hazot aibó de jinis, zettarán gorí di faijjé, yíanoré hítare añára sódda gorí. Ela híanoré añára Ruáinga zedún así, yíanot bót diyére, muúmikká salai loi zaibálla cectha goijjúm, monto Kuran mozin ówa foribó. Kiyá? Añárár bafdadaye Kuranoré zettót mazé asé, muúntu diyére haz gorí aiccé, fol faiyé. Óine? Beca bicí fol faiyé. Íbare añára muúntu diyére cántir dormo de yián, híbare muúntu diyére añára zaibálla cectha goijjúm. Zodi ibáye goijjé de yián zodi cúndor noóile, aró zanoiya aibó duniya yiánor mazé, aró sinoiya aibó, yiánoré cectha gorí, muúmikká gorí loi zaiyum. No buzó? Salai zaiyum. Muúmikká loi zaiyum. Yíanoré zodi hoñsori dibálla sailé, duniyai báñgi engoli de yían añára risif gorí no faijjúm kiyá? Yían Allayó razi no óibo. Baade manúico cánti no faibó. Allayó razi no óibo, manúico cánti no faibó, manúic luksán óibo. Hétolla íbattú zodi gorí diya, zibáye gorí deháiye, gorí diyé, híbattú búl óileyo, eçé aró maa ókkol de honó duniyaittú no fúrai no zagói, maa ókkol aró biyaibóu. Héttu zibáye zanoiya uçíbo, híbaré muúntu di di, héngorí, rastaré sák goríyeré, aró thík gorí solai zibáye faribó, híbaré muúntu di, héngorí gorí loi zaiyum. Añára hé aca gorí, híbaré añára de asé beci cómot maincé sát diyeré, yíanolla loi zaidde. Ar tuáñra zodi se Mog loiyeré mili zaibálla buli hoiyeré zibá, ze honókkiye goríba, añára yíanor sát nodiyúm. Kiyá? Añárar dórmo yó musólman, Islam, añára yó de asé ki, añárar bafdada yó musólman. Ar honó duniyair mazé, honó dórmoye, honó kitabe cánti aní di faijjé dé añára no dekí, ehóno muúmikká no faribó, cánti aní di no faribó. Cánti aní di faribó dé ekmatro Kurane. No buzó? Kuranoré muúntu di, tuáñra ze zaiba, zaiba, no zaiba dé ítare añára gonibálla honó dorkar nái. No buzó? Honó dorkar nái. Eto soó tuáñra. Aziya ki hoór fúno? Añárattú bicí buzó dé manúic asó. Hoóde ítara sísti gotáye taráre hoóde bicí rahámot goijjé. Sísti gotá hoóde haré? Allaré no né? Hoóde eto boro Amerikare hoóde duñrai faredde. Tarár boro hoóde de asé sísti gotá hoóde bicí nozor di saár hétolla. Eén hoótto? Tóile ela Arob doulare ki hoiyé Irane? Tuáñra zar zar decót te te cúndor gorí zar hókumot te salo. Kintu Yuhúdi ar de oinno dórmo ola tuáñrar decót muthó no rakíba. Aññí geranthi diyum de, tuáñrare honókkota ki no goijjúm. Montor Kuranor uore táa foribó. Kuranor uore táa foribó. Kuranor baár kúre gele, Kuran mozin noóile de asé tuáñrare kessú no goijjúm. Kuran mozin noóile tuáñrar uore de asé hóbor óibo. Aññí bodola loiyum. No buzó? Hétolla añára yó de asé tuáñrare, Ruáingga zedún asó, edúnoré hoóir, añára dán sokka, zetará bidecót asé, hítara ín sótka ófan. Tar baade decót nogileyó, dán sótka gorédde ín ófan, Kuran mozin ówa foribó. Kuran mozin ibá Ruáinggalla, zibá Abu Ahmod hoór ibáye goijjé dé háñsa, ibá háli gai ítalla noó. Fura Ruáinggalla. Kuran mozin óile añára ziín bidecór mazé citizen loiyí, thairem sa loiyí, oón goijjé, eén goijjé, hítaró sáat di faribán. Ar Kuran mozin noóile to honó diya noforibó. Di no faribán, nogoijjó, beggúne sáat di faribán. Rasta íba loi zaiba, íba decóitte banaiyé dé. Ar híya Kuran mozin noóile, tuñí bec zano de íba cúndor gorí zaiyóre aró uzu goró goi. Noóile ói feng goró goi. Óiye de óile, e duron mazé, tar báite ezzonor fisali ezzon, ezzonor fisali ezzon, cúndor gorí ere salai zo. Kiyá? 125 zator mazé cúde tái no fari de, e kolma foijjá, Kuran mozin soloiya, ítara ek zat. Kuran mozin no, hono halotor mazé añára mani no loiyum. Thúnkin no, zeto boro boro óibok goi, Kuran mozin ówa foribó. No buzó? Toi añára ziín bidecót así, manúicot iínottún sáat di faribán, rasta gorí diya foribó. Añára bedini ain, giyar, oinno dórmo goríyore de asé, hítara sáat diyum, Kúnir dhaire añára sáat diyum, añára kúnir borat noloiyum. Gunár borat añára noloiyum. Añára suabor borat loibálla saáijjo goijjúm de. Hétolla aññí ehón hoóidde hottú hoilé Osthéliyattu. Nobuzó? Añára tuáñra Kuran mozin ófan. Héenor mazé galali goillé nodiyum, galali nogoillé nodiyum. Nobuzó? Diyum. Kuran mozin óile sáat diyum. Kiyá? Híin tuáñra añárar decór manúic. Añára Allar rastalla laimmi de, arekkalla noó. Hétolla tuáñrare honó háliga sarí nodiyum, Kuran mozin óile. Buzí faijjó buli acá gorír, decóitta baf bái ókkol, tuáñrare de asé Kuran mozin ówa foribó. Añárar foigambore ziyán hoiyé, yían biccác gorí de añára. Honó dormoye, honó zate, honó giyaye añáráre cánti di faribó de, añáráre cánti dibó de yían nái. Kiyá? Uánttu buzí faijjí. 125 zator mazé, 125 zat tái fare. Añára ek zat zettót tái no fari, yíantu ekkuare buzí félai de, ó Allar nobiye hoiyé de hotá mozin, añára honómikká cómoi faijjum de yían nái. Oinno dormo loi gele honómikká nái faijjum. Yían guarantee. Toi añár de asé message san, tuáñra giyan mazé channel ot diyére manúicoré buzái di faribá buli acá gorír. Kiyá? Beggúne zane fán. Añára kessú Osthéliyar mazé houwa manúic así, añára sáat di fari fán decólla. Kuran mozin ówa foribó. Buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.